Mahamaya constituency lapen Nomati constituency along tour program kapaman pon along KADCC mephu Sum Ronghang chetongdun. Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen LAC akethom pen LAC Howraghat LAC lapen Bokajan LAC kaparlo pon constituency tin along Jangmipo hini lapen 12 an Mondol Congress Committee tour program kapaman ponji aphan lamchak kepi pon ateng pen pini Jangmipo hini arni Nomati constituency lapen Mahamaya constituency along kapaman pon kechengsi arani paman pon along KADCC mephu Sum Ronghang chetongdun. Labangso MCC West tour program kapaman pon along Nomati constituency Mondol Congress Committee asaihem along lapen Mahamaya constituency along Rongkam Teron Auditorium Hall alongsi paman ponlo. Bangso amei along KADCC mephu Sum Ronghang lapen KADCC Vice President Bidya Sing Rongpi, Samson Ingti lapen AICC member Ashok Teron lapen Nomati Mondol Congress Committee mephu Dhanti Bora pen chenglok Congress asong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. District Congress Committee respected General Secretary Mister Surendra Singnar, তেখেতক এখনি পহৰ আদৰ কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। চাকৰি বাকৰি নাপায়, কাম দামো নাপায়। সেইকাৰণে কেইদিনমান আগতে আমাৰ প্ৰেছ মিডিয়া বন্ধুসকলো আছে, তাত কেইটামান চেনেলসকলে দিছিলে যে আজিকালি কাউন্সিলত EM CM নাই, কি হ'ল, টকা পইচা নাই নেকি? তেতিয়া মই দুই এজনক সুধিছো যে আপোনালোকে পেমেণ্ট চেমেণ্ট নাপায় নেকি? নাই, পেমেণ্ট চেমেণ্ট নাপায়। পায়, ডাঙৰ ডাঙৰ কণ্ট্ৰেক্টৰসকলে পায়, ডাঙৰ ডাঙৰ পুঁজিপতিসকলে পায়। এতিয়া চাওক, সৰু কথা মই কম, আমাৰ এই ফ'ৰ লাইন কথাটো মই কম। এই ফ'ৰ লাইনটো যেতিয়া পাৰখৰ পৰা ডেনগাঁও, মেক্সিমাম মানুহসকলে উচিত মূল্য টকা পইচা পোৱা নাই। নোপোৱাৰ কাৰণে এই আমাৰ সন্মুখত যিবিলাক ফ'ৰ লাইনৰ ৰাস্তা, যাৰ যাৰ মাটি পৰিছে, টকা পইচা তেওঁলোকে নোপোৱাৰ কাৰণে এতিয়ালৈ তেওঁলোকৰ ফ'ৰ লাইনত মাটি এৰা নাই। বেলেগ কথা বেলেগ, আমাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ অফিচ আজিলৈকে আমি পইচা পোৱা নাই, সেইকাৰণে আমিও এৰা নাই। সেইকাৰণে এই ঠাইডোখৰ তেওঁলোকে বনাব পৰা নাই। কিন্তু ফ'ৰ লাইন ডিপাৰ্টমেণ্টে তেওঁলোকে পইচাটো কাউন্সিলক দিয়া হৈছে, সেই টকা পইচাটো কি কৰিলে? সেই কাউন্সিলসকলে কিবা মাটিৰ মালিকসকলক তেওঁলোকে পইচা দিয়া নাই। আৰু ইয়াত কেইজনমান মাজত দুই এজন শ্ৰেণীৰ মানুহবিলাক আছে, ইয়াত দালাল বুলি কয়, শুনিবলৈ বেয়া লাগে, ক'বলৈ বেয়া লাগে। এই মাজত যিবিলাক দালাল শ্ৰেণীসকল সোমাই কেনে সেই টকা পইচা তেওঁলোকে দিব পৰা নাই। Karbi Anglong Autonomous Council election jutdet pen Karbi Anglong District Committee pen Mondol Congress Committee tin along, তাৰমানে MAC constituency tin along kahumri dam. So program kedeng pon si pini nelitum kecheng ponlo 2 tarik pen 11 tarik an. Bangso pini kechenglo, 2 tarik lo, kechengsi dak Nomati Mondol Congress Committee si. So amei kepangcheng iklo, Joint Extended Meeting, Mondol Congress Committee. Sir, la nanglitum non klem pon ko-an nangpini do ma laso aputhak? Kan non si kecheng la, athema Karbi Anglong Autonomous Council election jutdet pen aphi ilitum prungri prungjam asong si dolo, ning ke-oi pen ajoine, lasi non ilitum puthot kahumri damlo, kahumri dam pachinglo, la organization akam klemji aphan pangcheng ponlo. Non MP election si pangchengpo, election ke, election aphrang aphrang ilitum organization, booth committee le kele pangcheng ponlo. District Congress Committee, lapen Block Congress Committee, Mondol Congress Committee, lapen booth committee ahi along anta hisap kori reorganize kori atko kangthur dam ahisap si kapangtangji.